Ala tëëk mi lo̱k ɣöö cup lɔcdan kɔn man kä cikɛ man diaal a tha̱a̱ŋ man. Ɛn ɣöö lar jɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n ciek mi lɛ cɔwdu mi jiääk kiɛ cɔwdu mi te duer mi cɛ duer. A päl yɛ kä kiɛ cieŋ kɔn wuni cieŋ kɔn kɛ jiäk. Ala mi luɔtdɛ jɛ mɛn a lar ji̱ nyimaarä kän wä lɔcdu gua̱a̱. Ala kɔn män kuɛn kɛn kɔn. Dee yɛn ku käm ni kɛ ta̱a̱ tekɛ mäni tekɛ mɛr kɛ mɛn tämɛ kiɛ mäni te gua̱n gööl di bä gaat ben kuɛn wi̱c gua̱a̱ mɛ bä ben kuɛn kɛ wuni. Mi ŋu mi la kɛn a däk a dhɔl mi la kɛn wuni tin ci kɛn kɛ kuël la kɛn ka däk a jɛ ciɛ ɣöö mi cɛ ruacdɛ mi ciɛ liŋ kɛn ɣöö ɛn ŋuɔ̱t tin cɛ rial kä ɣöö bi ja̱l kɛ jɛ wut mɔ mi cɛ kɛ guur. Ɛn a bɛ däk. Bɛ luɔ̱cni kä zero. The same kɛ ɣöö ji̱n kuɛn kɛn ji̱ wut. Mi wee kään ci wä kɛ rulikɛ. Bɛ luɔ̱cni kä zero nyɔk. Ji̱n in tämɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n nyal. Mi görkɛ ji̱ wun ti nyin ŋuan. Ɛ ji̱n balaŋ ɛn la kueth kɛn ji̱. Ba i̱ kueth ɛ wec kɛ ilo̱o̱ lo̱o̱ cäŋ ni ɣöö di rot jɛ kuɛn bumɛ lɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ji̱n nyam mi gɔaa mi cieŋ. Kä ma wut. Ɛ cäŋ go̱o̱rɛ cäŋ wec kɛ ilo̱o̱ cäŋ go̱o̱rɛ jɛn diŋ ni ɣöö balaŋ. Dääk kɛ rɛw. Ji̱n bi rot ŋa̱c ji̱n ciek. Mi nhiam. Ala wut ɛ wut. Ti̱ti̱ diɛw jɛ kɛ ŋuɔ̱t ti ca yian piny ni wal kɛ wut ɛ wut ŋäc kɔn ɛnɛ kä ɛn mi cual wut ɛ tekä. Ɛ free. Ciek ɛ jɛ la nyuur ɛ bi rol. Ciek cäŋ ti kɛ kuak diaal i̱ cieŋu. Mɛ ji̱n ku wut ku i̱ humiliate. Cäŋ ti kɛ kuak diaal ɛ thil wut ɛ thil ɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ ji̱n i̱ cieŋ i̱ yɛ jiäk run. La bäny kɛ piny kɛn kuak ku. Kɛ cɔl rɔɔdɛ wut. Cäŋ a wun ti kɔ̱kiɛn i̱ jäl kɛɛl kɛ jɛ kɛɛl ba jiök ma ciaŋ mɔ ci ciaŋ mɔ gua. Ala kuak ku tin tëëk ji̱. La rɔɔdu a luɔc piny nhiam cuadu kɛ jɛn la wut cieŋ. Bɛ rɔɔdu luɔc piny kɛ bi ciaŋ wun bɛ pul gua ma go̱o̱r bi ciaŋ bɛ gua. Wut ti ciek cɛ la luɔ̱ŋ mi luth jɛ yɛŋ ti̱i̱ kɛ cäŋ ti̱i̱ di bä. Dee i̱ luɔth kɛ yɛn kam dun yɛn da̱a̱r rɔw mi rɛwdɛ. Ala rɔl thil mi no̱o̱ŋ kä wut. Wut luth ruac. Mä ŋäc jɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ cä bä. Kä ci bi bi rual i̱ yɔ lo̱ bi ben gaak ni bi ben nyuɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ ruac. Bi bi la̱t ni ɛ rieet. Rieet ti bum bum ti bɛ ŋa̱c tɔ̱tɔ̱ kɛ thuɔ̱k pua̱nykiɛn. Bɛ dual la bum ɣöö bɛ mɛ dɔ̱diɛn bɛ nyuɔ̱ɔ̱r cä bi run. Kɛ ɣöö ni raan la dui̱rä. Wut cäŋ cɛ wä go̱o̱r cɛ wä go̱o̱r kɛ nyan a ɛn ti kɔ̱kiɛn cɛ wä go̱o̱r ni kɛ ŋäc dhɔrɛ jɛ mɛn. Kä ji̱n ciek. A kua käp kɔn män wi̱cdan la ŋa̱l ya gɛr kɛ. Mi ci rɔ lo̱c jɛ wun mi ci wut cɛ lɛ wä naŋ. A lo̱c cäŋ ciaŋ dhɔr biɛ thɔl. Jɛn kua̱r a lat kɛ riet ɛ cäŋ a ci wä lɔcdun ɛ jiäk. Mi nɛn cieŋ mi dhɔr nyin cuarɛ lo̱c nɛnɛ cäŋ ca nit kä mi jiɛp ɛ biɛt biɛt ɛ jɛn ciek la dɔŋ cäŋ. Jɛn ciek la dɔŋ cäŋ kä ji̱n mi wut wu pa̱a̱r bä kɛ wut bä. Ci bi nyuur cäŋ. Wut du mi wi̱c wä pa̱a̱r kɛ wut ci bi nyuur cäŋ. A cäŋ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ du yio̱o̱k gua̱a̱th ɛn ci rual cɛ rɔɔdɛ pal piny kiɛ gua̱a̱th ɛ ci lɔcdun in ci ka̱ny nhial cɛ rɔɔdɛ pal piny bɛ lat cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Bɛ nhɔk ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu dee mi lat ɛ wee mi ruac i̱ kä ruac. Ciɛ rɔ dee mi liŋ kɛ wä kuɛn ni ji̱. Wut dee ji̱ dee kɛ tɛk bɛ wä kuɛn run kɛ nyan ɛn kɔ̱kiɛn kä ca dee lo̱k kä koc i̱ ciekdu mëëdan ciɛ dee kɛ wee nööŋ ni i̱ cäŋ kɛ ɣɔ̱k. Kɛ ji̱n wä ba ilɛ wä nyɔk kuɛn nyɔk la go̱rɛ zaman. A go̱rɛ time. Jɛ ruac go̱rɛ lar kɔn a ci wä lɔcdun jiäk. So cäŋ a kɔmɛ ni wuni cäŋ cakɛ bɛl cieŋ wu ci kɛnɛ riɛr kä ci kɛnɛ tekɛ ta̱a̱ ma thin guam wu la raan la ni riɛr kɛl bɛ loc biɛt. Cu kɔn män la tëëkɛ ti la wal liɛc lɔŋ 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 cäŋ ɛ ri ni ba̱ny ni jɔk bi video bi duɔ̱ɔ̱r ni jɔk. Mi ŋa̱cni ɔ tɔ̱ŋ yath kɛ ni ji̱ raan kä ciɛ jɛn lat kɛ ni. Jɛ ruac go̱o̱r ɔ bi kun wi̱i̱dun mi nyit. Mi ciɛ liŋ ɔ gɔaa, okay, kä mi keni liŋ ɔ gɔaa kä continue your life. Nɛ lan mi go̱o̱r ji̱n nɔ thɛl mi bi nɛy ri kɔ̱kiɛn naŋ thil. Kɛ ruaacni ti̱ti̱ kua la lat kɛ ti kɛ ɣöö nɛnɛ bi rɔɔdu ka̱p kɛɛl. Cäŋ ni gaat mi cikɛ nyuɔ̱r cäŋ ruaac kɛ ɣöö bɛ te ni ram bi rɔɔdu ka̱p duɔ̱ɔ̱r rɛydiɛn. Bi rɔɔdu ka̱p riet kɛɛl. Biɛ ŋa̱c riet mɔ yiɛth ni ji̱. Lɛn yɛ la ɣɔn. Mi ciɛ guic gɔaa kɛ ji̱ biɛ ɣɔn mi cɛ wä gɔaa kɛ jɛ, okay, mi kini mi kɛn wä gɔaa biɛ pɛn. So jɛn go̱o̱r bä la̱r yɛ. Ya ku tɛm mal.